Uh, ada tengok aduh oh semalam langsung jalan. tidak bergoyang sudah nah, jari tidak goyang sudah oh semalam lah pukul berapa itu pukul 3 ke 4 Tidak goyang dah nih. pas urut-urut ya, dia satu jam baru boleh goyang cubit pun dah ada rasa sudah sekarang boleh sudah yang kena gigit sini tembus lah gigi dia uh, oh. satu dua coba ada ada gigi kita Uy. Sekarang nah, tengok ni ruam dah sampai sini. Ui bahaya lagi. Teruk dia ya sini. Saya pernah kena gigit lipan di sini. Lipan besar macam ni ya. Lipan yang banyak kaki tuh Besar macam ni, panjang-panjang lah. Tapi kurang satu kaki macam tu. Ada nah, gigit sini uh, Di kampung Tidak nah, ada obat Kena gosok-gosok ya Pakai uh, bat urut Dia kembang satu sebelah tangan lah Kembang Lebih kurang satu minggu Macam tu Baik dah Kalau dulu kita boleh nampak Di sini kukusnya hitam Nah inilah bekas jadi hitam nih Ini yang digigit dulu Nah uh, masih lagi ingat nih Eh, ada tanda lah. Terus ada telat. Nah, gigit sini nih. Oke, okay. sekarang kita kucing. udah bisa atau kucing? Uh, sakit nih. Di malam kedua dah. Tadi saya picit, picit begini, picit data begini sampai sini banyak nana yang keluar. Baru satu malam. Belum tahu malam nih nih. nih Jadi saya taruh di dalam plaster Kasih dia isap-isap sikit isok tapi kita boleh buat konten kan kalau kalau nanak darah tidak boleh buat konten tapi ini menanak benda darahnya tadi picit sini lubang besar bah sini yang kecil sudah baik ada dua lubang satu sini satu sini ya di atas ni baik sudah yang belum baik dibawa sebab lubangnya besar koyak dia besar yang picit dia ya, tadi ini besok kita sampai sini Ke oh. sini. Nih. Sampai tembus di sini. Ke eh, tembus di sini deh. tidak bahan kan. Kita mencoba untuk masih baiknya sendiri tanpa bantuan dokter. Kita dokter sendiri. Oke. Okay.